Yamana siri baga happy Sabbath. Happy Sabbath. Otera mjikotera ni miya yamana merongi vile no komo. Karibu. Mochaka no nyansae gatonga sabato eriaka yesesenia kayerwa asabanto tuago kire tuago keire lituko sabato ya nyansae yagatano narimo neremo ekaera sabato egataka toiwere totimoke tuago kire tuago keire lituko sabato ya nyasae vange vaye onjoire timoka chumapiri liyavukumomanye teriko bate byabo tuago kire tuago keire lituko sabato ya nyasae veke nembateve mwanya vantonchorete kolende asebuku gonjo katikoliyo tuago kire tuago keire lituko sabato ya nyasae kaliyana ekero narora sabato kayevera koiwera nero yoka entera tuago kire tuago keire lituko sabato ya nyasae. Amen. Amen. Imbiyamono asengincho yuko mubako monene. Wono nandi chinga kiechiga. Nenjitoka kwegera amegeria itwe kurwa se Biblia. Boniga omwalimu itogo chigotworo kiereria niga korokwa omorari Jeremiah ontiri karibu onyore gwaikire tolinde onyare gukwana n'abana b'omonene. Unmuted. No monene tigamba kwani nga wairire biya. Leo morari karibu gwairire. Biya mono sogotero kuya twanyorire bono marogoba na biya mona sogo twarigania sogo soba bono nigo ndaga ninge chinga kichinkego elinde toligererie ekerenga kie lituko lia rero eyere lesson ya 12 ase
ekwoteye igo no goteba ng'ekero twikire 12 ya 13 niyo gokora igo bono yegocha rende ne summary erinde tunyare korora ng'a ningitwegere tusaba ngo nyasaye tumbiye mana so wanjeni wawe kero tokwegera twakwariganiria asirite somutoria amen Amen. mbiya mono ni mute asinini Q&A. mbiya mono bono echumeri ng'a ntwarigereria buno bong'ainereri bwachakire bwachagete bwagendereire na bire chagendete gokora obong'ainereri ase enchera y'obwagare erinde gotutukania na gotantania abantu bomonene birecha igabeire kuru una twasomete onyendera gwaswasi lesoni entangani ko bamonaintwe lesoni yaeta igotogoteba twakwanera igoro ya amatuko omoerio no bong'ainereri bwagendereire kororoka nororo bono ntintageti koira chingaki chintambe ase eitwakora koranche nabo togochaga rituko riayo togokwana the biblical world view. Biblical world view ase ekero nare kurigereria ase Giswahili no goteba ng'a na kinse ekorora falsafa ya maisha ya kibiblia ng'ana ki ense gosena ki bibilia kurigereria ense na ki ense kurigereria bibilia koreng'ana buno kwaje somete na nto chukumanya gochime mono ng'a ningi kerekerenga kia amariko yerituko ria rero kebungo gitekenene marika manena akorwa shigitabo kia ba Thessalonica yeritangani isano ekebunge 20 ne kia gatatu. First Thessalonians chapter 5 verse 23 iyo nakio ekerenge gitekenene ase egeswahili mbwatega iko kegoteba ng'a Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, yaani Nyasaye bw'omorembe eromo ng'ina abachene kegima nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili ng'a inwe ase okorokana kwa ino chinkoro cheino ne mebere yaino morindwe kegima wikiranu mutali na kemo akinde kiagera sinji ya wakati wa kuja kwake Bwana Yesu Kristo chingaki chio kuirana kwaye Yesu Kristo bono mangana narabira tatundaga nitoligererie asile suni yeri tukulia rero nabuna botambe ngotebaga nkuira chingaki chinke asogo kwana erinde tuamana korworo tuamana kwegera bali ba komenta omonto nyora libaga lio komenta boikirano igo ningire chingaki chinke na bali mondigireti online na bekire namba ya conference gabu ne coordinator ro onyo tagete go comment go tagete go swa namba nere yokurangelia lindo so ase conference ilinde onyare koba okoboria gose go comment amarigo tu asomire na ringa Nyasaye bw'omorembe eromanyene abachene boikiranu abachene kegima akera goteba ng'a boikiranu inchirinde ekemoika ingana ntanga twakwanira ekemoika enkoro nabo igono omobere kero kurigereria gitabu yokumano kangu kwana yakire bintu ebibere ekenyamuri agora ng'a globalizations ase chingaki choma elio Yesu Kristo atarairana kiare kero kurigereria ase aba ekitabu yokumano ke 13 gokwanirire okomocha kogokorekana ase ng'ani yekorunga globalization ine njirende turatebe ng'igintu ngire tutagite gokora buna ense engima buna omo East Africa kare goteba ng'a intu gotutagite gokwana omonu bw'Egeswahili East Africa erinde tukwana ense eyaitinse chito tunyaye koba tukuigwanana buna ense engima egoteba ng'a bono ntobwende gotwara Europia yemo kiagera gitogona gochenjeri chiropia tigatorosia Europia gosene dola ya America tugutumika gosene ya Canada inde tuigwana na tutumie bese yemo ekero kogenda Tanzania kero kogenda nonye Canada kogenda nonye France watumike bese yemo italiko na guchinje chinjo omanyite ng'a nebese yemo
chinga chinyinge inere na globalization yekoraga gocha ng'egento ngerige okorekana buna mono togokwanera iga egento ngerororo gekoro ku internet egekogera togokwana enambe yachire nebinto ebinge bigokorekana ng'a bono bikogera tokumerana enshingima omonto kare Kenya niga aturigeti gosaga totegerera omonto ore andonsi asogotoka niga agotonyora bono eng'ani eye nere ikoro globalization ekogera ebinto bigokorekana buna ensi yatebire ng'a totware internet kero omonto ensi engima internet eyo yachire bono amang'ana narorora kare gokwanirwa ase komaanoka 13 bingo bitatu inyora ase eng'iti eria ekorwa korwa nyancha na ekero tware kwegera obobani nange mbamaete ng'a ekero togokwanera enyancha amache amange oino omoganda bwa abanto oende ekemungo kia 5 na 2 5 3 12 mpaka 16 nabo okonyora amang'ana ayo korende ng'ano aye nabo tari igorioka 14 okomaanoka eyosuka egesieri kere omotu 14 ngokwanera ekemungo kia 5 nomo getungo gia 5 na 2 ngokwanirere ng'a nonye na ekene na kero kio ngochikere koba globalized yani nkoirukire ense yonse igo kero togokwanira ng'a ng'enchiri ya kare na kare ne irandiwe gochiase kere gesaku kera oromeme kere ekegori kere kiare kera omonto igo nogoteba ng'a tari ng'a amaboka akoirwe ensengima na mang'ana maya naronairwe ase ensengima ase eng'encho yake ng'a ase chingaki chiria chiokomigwokonene chiomosunte ya timotheo ya kabere isatike mungekemo begogotebe ng'a distressing times ase encho rinde egoteba ng'a naki amatuko ayo omoerio naba amatuko yobororo amatuko amakong'u ase abebeso inye 14 kare gokwanera ng'a ase kira okogusa kwa maorokereriwa yani nchirende they will be blowing unembe kogusa yauta ya bangina mumanye buya kero limu ko ururo obori gose ngano osa maemba kwarora buno okobosonga iga kwaboirura gochigoro gwautangafu embeo yaboira gochiari ngebono ngano nyene engaki yo moeria mariko bono ngorutwari gochigoro akona gotungafu rinde liagoikera likogotebinga neke tukwigena rinde liagoikera liagoteine tukwigena bono ngogutwari abantu nabonjoke turn away from listening to the truth ng'a barua ase abantu asoma tukaya kero kwenda Timotheo ibere twarenge inyeke bungo biakane yagotebinga baonjoke barukorwa ase biene bachake kubwatia emigiro kwarorera abantu amatukia amakiaya bakorandia emigiro omonto agogotebinga nenchiri akorandira lakini omonto orandia emigiro bakokora gwacha gokuminga nasoma na ekebunge ekamo amatuka aya naraito gokwanera ona ase gitabu giase gienene kinyamuriro great controversy ase bali basomete Kiswahili vita kuu chipeji 588 gukwana kera mang'ana agoteba ng'ana ki through the two great eras ng'a wetera ase amamochwa amanena abiri amamochwa amatuoni abiri the immortality of the soul and Sunday sacredness ng'a ogotakwa kwa moyo kulitwagamba gucha mpaka twikirire iso ngiye bono abantu bali bagotebiku ng'a mondo gakure tali gokupi ng'a yani akogenderera enkoro yachi komenya yabe state ng'a kwanyora abande begenete ng'a gochoba osene monyo into bande begenete ng'a gwa kusikinde ebintu bunebyo yani ng'a nkoro teli gukwa nagiye kwero goteba ng'a bona saguchia otorarere buya into buni into abiegera gocha tukanyora ng'a mang'ana aya tali supported na bukwende yonsi kokero kendo omonto baise gocha korengera ringo morari akorera abunga igona momwigera etwegera ng'a mang'ana aya tabugati buruso bonde bwensi ase bibilia ng'a nonye no mugano orio Lazaro omugano oriwo omonda n'omutaka igo oringo murabaro yesu akorokia ng'a enchiro omenyete ase ense neye ng'encho bono nakunira igo omonto tachanse kumbori ng'a ekingi yaenge kerenge kiena nabo naro omonto nabara abori ng'o ngwakunira iga that's by the way ekerenga ginte kenene ngeri ng'ana ki the biblical world view bono amang'ana nagenda ase chinsemo chionsi tali amang'ana mayoka kogenda amang'ana mabe naronkorandia amang'ana mabe buna mayako na gosuka na mabe naronko na gosukale obanto buna baya bakona korandia anytime deceptions ikiritwaro chumeria buna mabe akona korandia na mayanko randale bono ainara ujumbe ngiye tobwateli tukolia onde ng'ana king in as much amang'ana mabe agenda yatokogenda
na mangana maya naro tujo gotenga na mabuka na maya naro nkurandari bona banchani asense me yutigante benga enchiranere ense koligereria mangana. The biblical world view speaks of a contrast yani tigante benga ense ekere ko kwanirwa nage bibilia ige ko kwanirwa buna korengana eshegie genderete ne eshegie ngati yobu ya nobobe eshegie ya kwanirwa ngati ya Kristo na Saitani igomono ntagete nchakera eshegie telikati yao eshegie telikati ya mwanya bantu eshegie igere gati yobu ya nobobe gente getangani ndo ya kabere eshegie igere gati ya Kristo na Saitani ngaire ndo gocha bwaswera ndo chikora bono ekerese giye genderete une ebinto chinga kichomweri chikona koba komano ke combination to na combination yetu akwanire ngoro kirengana ki ai mangana nare bire chago chikokora samatuka ayo mweri na mangana nare abantu banyasaye na baragwo bono bago chikokora asa amatuka ayo mweri nonta gete gukurira abwasi introduction ngana ki amangana nare bire chago chikokora Saitani yago chikokora na batunyani baye asichinga kichomwe na boigo batunyani ba Kristo abatumwa bwa Kristo aba Kristo kiara na bakoro kwa batunyani baye na barabwingana nere bago chikokora enaki yako garatogo te bangana ki bono go chen waito igokore kwingenjo nere so nyenye bagechi nsemo botambi ngonye bagaisano ensementanga ni nkwanero mugwika no muya ante role model asibali babwati leso ni anene ine nsemo ya Jumapili elinde nsemo ya kabere litukuli ya Jumatata abu tukwane the body as a temple omubiri obune ka ya Nyasaye lakini igongonyeri kasi teito ya nenga kurinda omubiri taking care of the body nsemo ya gatatu ngokwane rande taking care of the mind ekiagera yani the mind of Christ gutware birengererio abiri bya Kristo na nsemo yo mali onkwane regoro yo moika the guidance of the spirit kora wano moika na boigonga kurinda nsemo yake moika na denga tali go tu akorera igo nsemo ya ramisi nchuko kore ready for his appearing ekeruri tayari asingi nchuko chokwaye igo no gotebanga ko batayari asekinya mole turatenga continuous care kogenderera kurinda kiagera atonyorenga tuganyitu ngendi na bwate chinga gitanga naba kuyirio gotera kuria tuganye tulinditi ntumanyiti ere ekeragocha igo bono kana gotere birengererime bono nsemo nyiri tangani igongo kwanere igoro yo mubwikano the role model ekiagera abantu abanga makia twatebire ritangani ndaye tombwata buya nga birechana bwate nsemo ya yakora singa ke yo moelio na Nyasaye abatunyani ba Yesu babwate nsemo yabo bakora singa ke cyo moelio lakini tutaragenda abo kiara no togokorera tiganchaka okwanera ngana ki ruka ibere kebunga 52 yagotebanga Yesu akagendera gukina ase obongaini na kimubiri na boigo akamubwerera Nyasaye na akamubwerera mwanya bantu yani ikinyomole nga ini Kristi no kogendera gukina ase gisemi igenjere ndo gotagenda yakomenda gisemi igotelibuya ekiaro nyitoko mutunya Yesu abantu mbale bamanyite into buna bamanyite ochikogororo gwate kibono bonko bwana mbuli go suaro manganaje onye no kwege naye gwate betu na bokwarenge igo kwana wesomera mariko igore biya otoererete ekiara mbuyore Yesu akagenda gukina ase gisemi na kimubiri na boigo yate abanga and in favor with God and man yani akamubwenera Nyasaye na akamubwenera mwanya bantu igenjere ndo ngotanaki Yesu twakwana ile chinse ya makinete oko kanigwe chingaki yani tumaini la vizazi vyote the desire of ages chipechi 68 kegote baiga his mind was active and penetrating with a thoughtfulness and a wisdom beyond his years yani nga ebirengerere biya iko biya renge active ningi ndugita toerereti
bikongenderera gukina na kurigeria kona komenteka ande penetrating ningi tukego sobune meseto okorengereria okogenderera kurigeria sijuseme beyond his years abana mbara konyora bake otebanga omwana otakario mungaini gwitaniro ne miaka aboro kibara gwekero baruru omwana bunoyu bagote omwana oirenga kirasibe batenga ona intokora omwana oyo mwamate mukagwita tigende kirasise to tana gukora chika kibuna bono bo yese karo akumurigereria bagatebanga omwana oyo okinire mono asijisemi na sobo ngai nande bono ekero gosoma 52 kigiatebanga gakina ni wisdom kebirengererio obo kebongo tigante bikigushiki no obongo bugukonga obongo bugukina nekero yakwaneke munga stature igono gotenga physically kemubiri omubiri ugukina uruchinga omuntu tale kumugania rero nkumugania ari no nesimi yasoko boko umuntu okuna gukina physically umuntu agotenga umuntu igarenga omwinge kwara omuntu yoragire buya otambeire unabona abantu abange togendenga bali tuwabere chinsemo chemo ikama tukamatambe abali tuwasomete nabo nabo bagotwiba abanyakenyo kubato banyite bagotomanya ebingwera ebyiboru mbito mai asinginju yake tuwaragiri tuwaonchurigiri moningira tokorongara ngao igakagenda gukina kimubere na ensemo ya gatatu ni in favor with God igono goteba spiritually hani aganchiro na Nyasaye igo kimuika ntobwene tugukina twanchirwe na Nyasaye tari goliuk bantombole bagoteba nganje kuichande na Nyasaye na mbuyande omwanya bantu kibona kongosa gitinda gitiko kwana na mwanya bantu ya nga yakorande mani nga socially inchiro menyete na bantu by the way bantu mbali na changa na kibako menya na bantu bane na kia ko robo Kristo witu bwa beiro bokong okero kuranderio muntu ekiagere enchero manyete enchera kurigiria enchero gokwana igogoteba nganje bono kwegena kwana ngo iseine ejalishi mwanya bantu na kia kondigereria no chondore buno kondora nchembu yane ya yesa gakina kibirengererio obongo bwaye bugakina buya kemubere physically agakina buya spiritually akamubwenera Nyasaye nensemo yomario andemani socially akamubwenera mwanya bantu igokokina naye kimuika tigakuligireria nga bono na somire mbuyande iga bono birengereria obongo bwane mbujabole lakini enjero kuligereria tokobogori no na macho suki kerasi ga mugochi asande kiagera bono konyora nga twaragire buya twaetani ri bono twaragire wetani bobe bali boko ba chinsemo chia litukulia ramishi kwegera tuligiro yobochino muligeretia mangana to kwegera gocha mache na maganande bono nyogoko akero kindi na ekwara yegure no maita yabochino igokuragira no kuya enchiruri egiukubiko bongo bwao igentoko soma bintu kuligireria biko so bongo bwao goikurigireria bya timbu atinga kichinyinge igontegete gotebanga chinsemechi the model of Jesus igono gotebanga Yesu igare buno mubwikano itu tugucha gototebinga yiguto gitugukine nseme yemoyoka echindo tigi ngaya Yesu agakina chinsemechi chionsinye buna yawenete igomono abanchani litukulia lero na intuni gotokorangeliwa serious ni 12 ye kwote yengana ki ntobwenete kokina ase chinsemechi chionsi chomonto mwikirano ekipa urakurukanga nga omoika enkoro no mubere ashe egitabu ikiaba Tesalonika twasoma itangani isana kebungo kemerongebere na bitatu nga tobwene tukukina kemoika njerende tomobwene Nyasaye tomobwene mwanya bantu yani enkoro yeito tunyibiki bujana Nyasaye nabo igo ebirengereri yeguchase mwanya bantu nense muyinde Paulo tebanga na ki omobero ito no ruragere buya ogokora amazoezi buya enchirinde no gotebanga na ki ngana kitobwenete kuragera na kitobwente gokora amazoezi ne bintu biritu igera gocha ekiagara Nyasaye na bata kiti tomenya bona yo igonga Yesu ataracha in fact ngana ine ilio mwali nseme goinyorenga ndi Yesu kina talie kerago chikokore ministry Yesu ataracha ke ministry yae na liago chaka ago kina ze chinsemechi amando baito amando ranyanga twanyulio lakini peta leite nefa na batugo chaka bono ekero mwana kwiburu na liago chaka ukina ekero munta atwali rubumanyi elina lia chaka ukina bono Yesu ataracha ke ministry yae igakinete chinsemechi igono gotebanga igasi yokoboriwa
igo bono ebuguriranetie okoirania omobwekano ori bono Yesu atoete ori Nyasaye abegete ase mwanya bantu kiera goteba ng'a kebungeria kiomochakana yemo ng'a akabatunga mwanya bantu akambatunga obosacha n'omokungu ase omobwekano oye igo no goteba ng'a buna hatotungete ase omobwekano oye emiremo yokoboriwa nokoirania bono obotungi obwao toranigwe bwasari buna ebibe erinde boiranie omobwekano ori Nyasaye atungete mwanya bantu igo no goteba ng'a ogokina waito must be oriented towards that ogokina waito goika komoreke chinseme ichinye kogende gochiororo onye tugochigoteba ng'a nturange ase eng'encho yokoirana kwa Yesu eria kabere rirorio goika tochake bono ministry yaito bono nogochaka gokina ase chinseme ichinye so that we get ready for the second coming when the work will be finally completed. Onkageretinga enseme inkobeke koma tindi koyekora inkobekere koma erinde nkwanere gento ya kabere inkoigorande lesson biyamana ase bali narorire bakolika chimesmesi gaiga asante sana ensemo ya kabere ndakwanere by the way Kiswahili ekyale kombekera byega ontebingana ki kazi ya ukombozi inahusisha kurudisha sura ya Mungu ndani ya wanadamu. Ukuaji wetu lazima uelekezwe kuelekea hilo tukijitayarisha kwa ujio wa pili wakati kazi itakapokamilika. Bono twakwanire nsemi hiyo. Mubwikano itu Yesu. Takundigiririe urigiriri montonde. Ekiagera yatebekanire ng'ana ki rigiriri buna Mungu tana. Buna abantu abangaini. Tugende gukina buya sema ya kabiri no kulenda omubiri ase lesson yao eyarukangana ki the body as a temple ase bali bakubarama tukone litukulia Jumatatu naso engana nero rore kunga dualistic theory of a mortal body with an immortal soul as generated various theories about the human nature omubweka no yani dualistic gono goteba nga umubiri umwanya bantu igore chinsha moibere ngana boko bororo nse monera ororo yo mubiri egokwa nande nse monera yo mubiri itali gokwa bone ngani yaretire okomigega kwebirengereria sabantu abange buna bono aba filosofia baba Yunani kero bakulika kero bagoteba the human body was the prison of the soul nga nginchirindo umubiri umwanya bantu nga igure chera yenkoro igono goteba nganaki inga ekereche ngere chera yenkoro ngeyo egocha gosiburwe karama kweri abeire omoikotama bono tanga na gotigiri guchiari abantu bande bakubige ya philosopher lakini ntegete goteba nga mangana intu anyegera gocha ntokanyoranga mangana italia kene igono goteba ngana ki many Christians today believe that the body is a temporal housing of a immortal soul ngaba egeni abanga makia igobegene tinga omobere igongari sankwatu libogoretie omuika enchirinde intu nekebekirero tu nabo kolengana nabegeni abange batebire lakini ntagete nkuirania si abakorinto yeritangani isano na emeke bungo gya 19:20 lakini nsome mono eke bungo kia 20 asaba korinte yeri tangani isana emo okonyora ribaga yetirimboke igo tu amanyira mangana ya kurukarenga igo mwagoretu aserigori kiagera niko mwagoretu aserigori aseigo moimokereri Nyasaye igoro mobonene asumubiru na asumuiko ekiagera byonsi nebyomonene nebya Nyasaye Igeswahili kiale gonsomere buku Igeswahili ige gonsomeranga maana mulinunuliwa kwa dhamani igo mwagoretu aserigori sasa basi mutukuzeni Mungu katika miili yenu kero Paulo kwaniraga egentekere nengelinga kero twakwanira omo Yunani yo omo filosofia okoligereria asichinga kyerire kurumaga buna matuka yari kero umuntu osomete kabisa agutiri n'obuzi bw'abantu agotebanga yento geteni gona atebiri gokiriga abantu ego bakwigena muntu uri tari kungainereria yento kiria ateba na kinchiri inteke na kyo bamutegera kabisa bantu mbale barate nino na matanga ko eguri kondo bakani ngaya tubwa the point
karansa singinjo yaki pako maite ngato chietiande kawono no chokwane bagoteba nga bone ekyo tetinkwane ke guzigiria bagoteba lakini rende bahukurigiri bateba nga etwishaini aba Yunani kero batenine kubuga mono muntu philosopher ntaito kwira mayango inyoringa nonya Paulo igasikire monekera kwana sabantu ndi byako na kwera n'abantu bagona gotanga umuntu uri agukwana buna litatu uri umuntu wotutuka no mutanda nukabiso butabata maitingi agokora ekera ba ategerera bakura agucha gukwana bakateba ngando chupono umuntu no mosomo ekiagera igarengo omo farisayo igasometiwe filosofia yaye na Gamaliel akaba umuntu omusomo kigima nonekera kwana sabantu bakuyiruka bateba umuntu yundo chupono no mosomo gore filosofia ye omo Yunani oyekero bakurigireria ebirengereri byabe binge bale gukwana iko byale gusigite kanisa unabona makia yokoranga muntu nasometere anaki etaito yaire tindi gote yango gosoma no ko bena kutwa giringa abantu basome bamente kisemi bamento bungaini bukurwa sinya sahe bakini ke muhika bakini ke mubere namanya saga netiko lakini njorani turagene na inde topugulia masoma aya tumubeke nya sahe nsemo eyero tilingia tumubuguri nyasahe lindara amasomo ito na kirigint bona aba Yunani abange basomete philosophy umuntu agoterinaria philosophy ya tanyinge tali yo gusigita na kugenderia mangana nyasahe no koligereria uno moyo oyo mare gote abanga nyasahe tali moyo i philosophy ya bona aganza kupinga iko mono eki umuntu buno yagotinina okwana motwe abantu go bakugisika na kige ko gerekero yo magutinina muduma na goteba ng'intungiri kuru kumubere no moika nuri katiororo obikiro ororo omana goteba ng'ebinde ibiko na okwano ng'ibwende kubikwensemo ekiagera ntuni ntwa bamanyitu akire twasomira mangana twayaringuriri igo goteba ngana ki omoika igobogo iri no mubere gose omubere igore omosibwa bw'omoika ekero omuntu agure ngariro lyomana gosibuka riro lyomoika ogenda chikomenya kubwaye no mubere ogenda kubwaye omuntu ng'e tali gukwa igako genderera komenya filosofia ye gachanda abantu chinkoro ekagera bona abantu bana gotanga bono nkingo na wechandera nkingo na wechandera onye kereri sankwa bune wiribaro tumusyo wiribaro obugoretie omuchanga okwenda kumuro omuchanga watu gutegurubaro gochia nginda akorera ego ebibilia erego tu advice bia yamana gototebinga ntogo kina nsemo yemo yoka tobwene yetego kina chinsemo chonsi ekiagero mubiro yoito nigere karu yo moikomocho omubiro oyo no moikonya sai akomenya na mangana ina segitira sebiria mangana yo akatebunga na kino yesekera ukone asimbathayo akuburinga inwa bafarisaya baliri ngakibono mongo sibiege kombe kurusiko kia babuya lakini ime eronkori ya moisonde no ere ime amabere kwali ete no arime lakini kurusiko gaere buya engabuna abantu bakogenda sobuinaria baligireria nga kurusiko nirigireto nirebuye kabisa lakini obekero chitorobini oligereria makonyora omuntu orenge ime ogundire amangana asaligire kegima bono amangana ayo naro yesako na gusisitiza na kotebia abantu ngayaya bono enkoro nebwente koraba omuntu omoyo no bwente koraba omubiro no bwente ko babuya Paulo nyamenda chingurunga na kiasa bakorinto yemo itanga ni sana na mona ki yene karu yomoikomocho ekaru yomoikomocho chinga kijali gotoka na motora agende no ene kero yisago chigusibye karu yensi asingi njabantu bachakire ko korobo nchiriri yororo asingi njama ede the importance ye karu unakolengana ekumurekera omubiro bw'omuntu okumurekera ekaru eliye kare igoro asingi ncho yomorobelio bwoko bali kwa mwanya bantu iko Paulo kera gukwanera omubere igagoteba omubiro oyo igore ekaru yomoikomocho enchirende ashigitabo kia abakorinte yeri tangani isato 16 mpaka 17 onyorerie bagorigererie nonye by the way nonye riuwe ria gatatu ria Yohana ibere nonye riuwe ria gatatu ria Yohana ibere tigandigere gose ninyore kebunge kebwangu wangetagika aria se Yohana kare goteba nga igoro ya mangana yonsi na baganirie mogenderere na gutwara o afyengi ya
nga buna korengana omoyo ogenderete bune beloved, I wish above all things that thou may prosper and be in health, even as thy soul prospereth. Onyore riba go some iga mangana tokobekirwa bwishigeto ni ringana ki ngana onye Yohana igagoteba nga igaganeti abana bomonene nga bamenye obugima buru buya ababwata afiengiya inchirindi nokuirania omobwikano orio Nyasaye oyu egati yaye ere okuirania omobero itu, yani kolende emibere yaitu boikirano igonga ntobwenete kolenda omobero itu tali omobere bwoka ase ensemo ya gatatu ntobwenete kolenda ebirengererio obongo abakolinde yeri tangani ibere 16 ya 16 igego tanga, but we have the mind of Christ nga ntobwate obongo ebirengererio bya Kristo ekero koligereria abantu abange komegenete nga oisokurusia omonto Africa omorete ga monto yebirenge byana bigochinji kararengeria ngoringane rigesocha kiagera abantu abange kukwana gisemo chiama ikomore na inu motegerete ndo ito ngabarai enchero korengereria chinchini okorengi ng'omonto kare kenyora aria naye wachita morengeretie inchire wikaini ngategera wachita ego kwa ehotaracha abande twamanyete ng'a chibese chigo choru mamura omonto kwagenda gono no mote kwara twamatabiriga kwana abantu twamaite ng'a binte birera isia ebu no goikaga abande bakora mbori ng'umorari emboro goika America igwakanire nyomba aye igwakanire chibiri kire ginto no komenya gwoka nkominga komanya kuno karo kungorikobe kuno kagero kuya ego okagerete ng'ekero gwachinjire environment asuri obomenyo gochinji gobabadilisha bwagonchoire inchero twekorengerete ria tokorengereri igono goteba ng'anaki agero okorigereria ng'a igorirorio ase nare bono naro tutabweneti gochikiagera gokogenda ororo nase abwo nabaragere bono otware birengereria ibe gososo ase amatemo egetabu gia Zaburi eyemo ekebunge egetang'ani Zaburi eyemo ekebunge egetang'ani egoteba ng'enchera y'oboronge and the end of the ungodly n'omoerio bwaba batari n'obonyasaye yamana goteba ng'a nasesenirie omonto oria ogotara ase obosemia ase chinchera blessed is the man who walks not in the counsel of the ungodly na aseseniri ori otari gotara n'abantu batari abo n'echimbo cy'obonyasaye noro stands in the path of sinners gose otari gotinina ase amatabekania y'abanyabibe noro sits in the seat of the scornful gose omonto otari goikaransa ase ekirugo ki'abantu no sit in the seat of the scornful. Inkinata kagotebaga karo pauragoteba our mind must be transformed to reflect God's image. Ebirengere biito wikabionjoleriwe erinde bioroke omubwikano Nyasaye ebirengererio igono goteba ng'anaki ekerenga giito igokebwenete koba bune gia Kristo ng'aki tuguikororo erinde tutware ebirengererio bune bia Kristo litang'ani Yeremia 31:33 ng'aki tuguiko litang'ani omoiko omochenu bwika nero rakorai ekiagera nero gotunchura obongo bwitu ebirengererio biito Ezekiel 36:27 nabeko gotebe. In fact kwale konyora ribaga origererie ngaite ntwasomete lesson enseme iyi lesson ya eyo ndete kurigereria nsabu igeko gotebi ng'ana nente gete gosoma ribori rirerio mweri abweri kobori ng'a imagine what your life will be like if you could stop even sinful thoughts. Ngarengereria buno bugima bwa bware koba kware gutiga no ne birengererio bireibe
bibe ngira na igora ke ase kitabu kitwa soma saburi yemo oende no emerega ni sano nere na bego tebanga omwana one ntegerera mangana yobo semia obo ngainingo kwa ngogo to kwa lend your ear to my understanding ntegerera so manyingo kwa that you may preserve this creation and your lips may keep knowledge for the lips of an immoral woman drip honey mangana yo yeso mego ikambaki kia gatano na gatatu wono bakongo bwitu mbolingana ki amatemwa nebibe na wabigo korwa aso wonchora ebirengerere bitu aso wonchora chingoro chitu na kiye kogera ekero yesu au kuna ase enkurikiro igago tebangana ki nga igogi kurwa ase omonto manyene yani no gotebanga I ase enkoro y'omonto no ebirengerere ibi bikurwa mari ko isano na ibirishana na mocho mana gotebanga obonyaka okoiba ogoita obutomani endamwamu libero bongainereria obugunereria endamwamu silanda ebintu buni ebyuma na gotebanga no nyina abantu bale very arrogant obutindi n'abantu bale yani nekeliria ndekebe usukuligereria marike isaba ishina moja shirina mbine kwa leta mangana igono gotebanga ki amangana yonsi pi engorekero ya yanga yire ne birengerere byitu imi igono gotebanga tuisugonchole birengerere byitu ne chimbu cheito lirorio nabo chigonchoreria asena arura agere chimbu cheo chunchoreria lakini ngano na baginte kenene to bwenda gonjora litanga ne chingoro cheito ne aboigo no bongo bwitu lakini tuamana gochanga na ki aso kubwata na kolio gokoro Yeremia litwateba sarasina moja igego tebanga na ki behold the days are coming amonene agotebanga matukongo chare enda koro kubwata no kuya ne nyumba ya Israeli na bego ne nyumba ya Yuda sarasina bi yatebanga talikorengana no kubwata na kolia na rosetie ne gisokoro chiabo ekero na baraite asgurwa yani inchirinde igata getagotebanga na ki kero gosoma baibirani sano na isetu abaibirani 10 ukono kubwata na goteba bon ingana gukwanira ne ringa bono goikatu chikokoro gotianania teto kore semeyi selected messages book 1337 ogendo some selected message imaitu singu twa kenyora igana le gotebanga mangana nare turakore rinde tunjureri birengere bitu litangani omoikomo chenu kera ntwa kwana igoro gochene mibere yitu omoikomo chenu nera bweka urakorayo nere uraonchuri birengere bitu moikomo chenu wek nere uraonchuri enchira tokuigwa feelings ento giakabe we need to cooperate na kiwana na tebe ngani ya sigiswai ina tebe ngana ki tunahitaji kushirikiana enchirende antu chai kuikaransa tu atenga bono chena sabete nyasaye na changu nchuri ya kuikense monero okora tubwene tukubwaterana gono gotebanga tubwene tukuragirie birengereri bitu amangana abwenerete mangana tokorora chinga city tokosoma birengereri bitu mangana tukuigwa chireri togotegerera mangana kio gotegerera ritukori magwa video bongo bwa no ne kerora ire bamurogo na kunyuranga egintu gitekia be kwarota yakumire egintu kwarigere news egintu kwaigure kuruga into kwenete kurindanga ningi geko genda aso bongo bwitu igo egintu giakabere uikatunya ko batuko bwaterana na kituko bwaterana no kurenda uikaturagerie obongo bwitu ebintu bire birunge ocho soma ba Rumi 12 kemo giakabere na va Filipine sano na isatu lirorio chimbu chito chinyare ko bachiko raba buya chitwara obwanchani obogima bwaito borawe nobokanyeku obogima bwaito borawe nakene that's how tukulinda obongo bwaito igo toende tukwigire lesson igo kwaniranga ngaki ense the biblical world view ngana ki ense koroka na kurwa se biblia ngakia mangana abeira makia ense na kie gotorora bono twanyolire nga yesu igakinete jinsa machonsi
na una mugwika noito ntugwenete gukina kimuhika tukine ke mubiri kibirengererio tumubwene nyasaye tumubwene nyamwanya bantu gotwa kwanire nsemi ntangani ngana ki ntubwenete bono kurinda emebere yekiagera nakinete kimubiri uyu rinde buyegi ntokuria enchira omanyete ngani nkyo kubeka so mubiri uyu ngana kyuko yotunza abantu mbale batali gukwanirwa no gwesibia na kyokorosirwa ne chinchara abantu bakorosi ndagera abantu bagochwa bwata kwana kororo muntu kuruga etugia mana gotonye ime muntu mana konyore etugi chingeni ime na kiora iwe bintu bune ebyo itobwenete kurinda omubiri ingitokoria ninchira tokorokana ayitwa akorire nsemo ya kabiri twakwanire nga kurinda ebirengere kurenda obongo bantu mbara okonyora omuntu kwale kogenda gose mutuntu kwimuka gocha o ikeroka wacha konyora ngobe bosongo nare gochi birengererio birendu buya anto baragere buya ne birengere birendu buya semo ya gatatu taking care of the spirit kurinda kimoika kutunza roho ekero kurigereria nga tuise komenya Wagalatia 5:25 tuise komenya asomoika na kugenda asomoika some akinyamurire goteba iga. If we live in the spirit, let us also walk in the spirit. Onye tomenyete asomoika tigabono na inde tutare asomoika. New International Version iregoteba nga since we live by the spirit. Asingin jo tomenyete asomoika. Let us keep in step with the spirit. Tigabo igobono togende asomoika. Ono goteba nga naki. Igon to bwenete komenya asomoika ne chingendo chitu enjera tokorokana enchironde bwensiago kinde gyonse tokora igo tokora asomoika igo no gotebanga obwamate bwaitu ntune nyasaye igo kubwikaniwa no koba bwaitu kimoika igo no gotebanga naki enchera tobwato obwamate na nyasaye nigo ekwererwa enchera tole kimoika igo no gotebanga naki tingangenda lesson yao sema ya Jumatano yegoteba iga kuragwa n'omoika omoika omochenu igaro omotumwa obene nande bw'echinguru ogotumwa who pours out the love of God into our hearts oyo gotumure oyo gotoitororera obwanchani bwa Nyasaye gochase chingoro chitu inabarumi isano tali gorioka and leads us into our true saving experience ngana inde ashikitabu kia Yohana 17 mpaka 11 tebanga na ando moiko yo bono otora gochia sobo manyi bwokoboria tali gorioka Yohana 17:13 na ando tanga guides us into all the truth otora gochia se kena talienus ekena gionsi and empowers us to fulfill the gospel mission. Okara kwa batume mwishano na isato na ando mwikoyo otora alinde tuachi kwikirania obotomo bwinchiri asengenje yake nganje tegora kwana ngaboro kiwa bakara Yesu goserie birecho bagabana korwa bakaimuka na barabwo bantu meni batunyire Yesu amatuko nkiri yetu ayetwarire twanyabwati ona intu tiga turasoka bano toserie birecho bigamana goikira biko oringa omoikanto yo manyite na Yesu ntomo manyite inurende inumbarabi kera basinyuko era ibireche bikaba samununa bikabara kweli bakarua bakaira na asiye sobana na manyinga ebirecha bikabaita ngosomera na lyora amanyenga nkikengo kwanera ekini gitabu kia Mathayo 10
Gitabu kia Mathayo 10 okonyora ribaga ogenda osome. Yes, nakenyore. Gitabu kia Mathayo 10 ogenda osome goika mang'ana ina boko yenyora. Ekerenge kenene ntagete goteba ngeri ng'ana ki. Goika togende kemoika, goika tomenye kemoika, enchirende goika totwara omoika omochenu ekiagera nero gotora. Monto tokogenda obogima bwao twokona kogenda buno omonto otabwatie mapu, kwagenda gwatuomera kwamana goteba ng'a nomoika okora. Goika omenye enchire Nyasaye agoteba. Enchire togoteba ng'a noyo Nyasaye ore, chimbu chiao, enchire okokwana, enchire okorokana, enchire ogointeract n'abanto bande, igo omenyete enchire ere question bwa abantu bakobori ng'ekene nori ngochari ekanisa yaino. Ng'ekene nonye igo goika twambatane n'enchire togoteba. Igo nogotenga while some deny his personality. Let me read something. Now, because it is the Holy Spirit who counteract and the degenerating work of Satan. Ona kina gani kote kana gote omogano bwa boro kiwanga. Intu abanyene ntuli go sel village. Kina kyanto bagwente kumanya. Intu ti kotoko mo bwa village. Njeso omobwete village. Nande nero omobwete. Omoiko mochenu nera weka. Okore mirimo ya village. Intu mwanya abantu tutabwati nguru chinde. Na kieko era tugusaba ng'a Nyasaye atuituliro moikoye. Ekero tukogenda elindo moika atang'ane akore mirimo yaye. Intu nigo tokoroka no tu. Nogote ng'ai mukogende nogoitaberana. Kiagera anyway nkibono gochoka. Ngataye gasi ono kogenda oyo okore mirimo naro utaonchore muntu. Tugonchora nkoro. No nae tugonchora by the way. Nogoitaberana tu. Igo nogoteba ng'a omoika bweka nere ogokora emirimo ya village. Na kiekogera bono village agotema ase chinchira chionsi pi gosaria enchera tokumomanya omoika. Igo nogoteba ng'a village atagete gonchora enchera tomanyete omoika na emirimo ya omoika omochenu. Na kiekogera abande bono bagokana ng'a omoika tari monto, omoika nembeo tu, abande bateba ng'a kero kende tiga tokwanere bono rirorie ebiegwa bia omoika, totigane ne chinguru chia omoika chiogonchora omonto gose chiokorosia omonto abwenere kabisa ase eng'encho yake. No village atagete igo kiagera namanyete ng'a ogotutukania abanto igoro ya omoika, abanto aba rirorio basiririe ogosemeria ng'a omoika nachiche abakonye gokora emirimo yonsi. Na kiekogera ase egitabu keri kiagokora kwa abatomwa isano na isato nainyorete Simeon omorogi ekero agwocha akoro aboroki bagokora emirimo. Agoteba ng'a bamurana inche ebinto ebi nabo ngokora erinde nyare koba nkoegwa ebiegwa. Na kiekogera Simon bono omorogi ekero Filipo agotirimboka aria ase omochuri o Samaria akona koranderia abantu baranderi iguru ya Kristo, abanto abange bakaigwa amang'ana agokwanwa na Filipo bagacha bakagoka kigima nomosacha onde nero okorogo Simeon omorogi ng'onye gwasomete egitabu eki onye torasoma osoma ogokora isano na isato chakere ekimungo gia kane mpaka 24 goika oro omosacha one ere buna agoteba ng'a inche ntagete konyora ebiegwa ebio omoika omochenu, lakini tintagete gonchoro no moika oyo tintagete angonchori igo ntagete tu inyore ebiegwa ebi teri konyarekana. You must be transformed irindo nyore ebiegwa bia omoika omochenu. Monto tari onde bwensi okonyora ebiegwa bia omoika omochenu. Monto tari onde bwensi okonyora ebiegwa ebio omoika omochenu. Goika abanto banyare koba bagoitaberana omoika, banyare koba bakomoitaberana omoika oyo anyare koba kabo koba onchora boka. Bono ntagete gokora ase ogoteba iga. Ntagete gokora ngoteba iga. Nkoeriba gomente. Inki omoika omochenu agokora asitore. Kera achira asitore aiga agotoa obwancheri bwa Nyasaye. Iga akoimora obwancheri bwa Nyasaye gocha asitore abarumi isano. Into gia kabere iga agotora agochia ase Yesu. Ino Yohana 15 kemungo gia 26 iga agotora gochia ase Yesu. He convicts us of sin. Yani igono goteba ng'ana kiekero omoika, yani anatuhukumu kuhusu dhambi.
umuikare roko gotinga wakori tari maya na kiku kali uga ngona gucha ngona ga gotinga yo kora tari maya yo kora na mabi banta bana gotama ngona irisa ya kale gotenga kali uga kali ga kona gucha kero kwana rire yabe iri naro gacha gashira bono gatika kabisa kwabe kere kwabe iri nyama shituli kwiko umuika igago to achinguru chukurandi enchiri kore itu atebe ya moisana na isato na ando muika otura guchiase ekende gionsi igomono onyo muiko gotura guchiase ekende gionsi igon to kunyara ko bato gutumeke ekene kimono erinde tunyare ko bato kwenyorero bwaita ntu twika abanyene ose konyora chiro bibuna simioni omaro gyare gokora ekiagera igara ko omuika igara kore emiremo emenene kigima yekene na koro kiekene gegutuka imase bibilia onye talibo igori rorio titoli kubwati umuiko mocho titoli komotegere umuiko mocho igera kyura teno tegere to umuiko na kokotebia lakini amariko ogoya hotorana amariko igogoteba tumanyiti kindi gekwano ne bibilia na kira nyalekana tekunyalekana igoro goteba ngana king egesweri ga ondenga daima okay kama sivyo atumsikilizi Roho Mtakatifu kwa sababu daima atatarabiwa na ukweli unaofunuliwa katika Biblia. Igobono titoko nyara koba toko gende. Wajani kerongo ba moment. Tiamba sigeta siringana lyo mweli. Igo tebanga ready for his appearing. Igo tuinya tuwana it is important in the morning wo soberantu abanyene konyore ke ukyo moiko mochenu na boyige kiaranero gutura bono kerangende to guturare tu abeire tayari ke muika tu abeire tayari ke mubere tu abeire tayari ke birengerero ngana kitoko bange ashingincho yo ogocha kwaye ili akabiri igo tomenyete ashi chingaki chomario chingaki munyamurera gotebanga with too many artificial needs and eye-catching distractions. Chingaki to bwatu okugania kora artificial okugania twero sereti okungi mondo noganeti koroka na buya noganeti komenya buya noganeti kogendie gari ye noganeti kuiruruka guchase giti noganeti gukora bintu gete nayo bwenere okugania gukuru okungi tari gorioke ngano na maisha ito na roga korora ibintu bingi adenga ibuya not careful onye ntoli abarendi mono ntoli guchukulinda ebinte na obikwira chingaki cheito na boigo binyare ko babi biko sirio rogendo rwebinto birito atenga ebire byinginja so mu wito yani enjerero munyamuri agatenga to divert our priorities into kire kinginja so mu bwa burabono twagatebirenga ngomonto okonia abukato wachukugura magena enjira buniyo iyo bona wana oranyora omonto okoni igintu gite kingencho kwachukuri igintu gite kiangencho into bunekyo encherende ogo divert our priorities monto bintebingi ono goteba naki ebintu biri biyengencho kwa bibuguri kwa bibeke sema watanga ebikarabi tiga wachaga gukora ibitari byangencho na binse bono yatwikirigo igono goteba naki tali enjirende turatebenga yoko iraniense twatebanga globalized cyber world ekiagara bakristo bakere kiale to one degree or another have to be on guard against Satan's attempts to distract them from what really matters in life. Engane ene yengencho mono na ande igonkunyira sobori to bonge asenkore yane kiagara chinga kichinyinge na kingo kwanera igore ya media na technology. Ekiagara egotebanga aba Kristo bakere kiare una matuka antu atebi kwenga kinere mwenyorete. I think ngamotolema iga egaro twajagete konyora conference yeye WhatsApp konyora teracha ekero WhatsApp yachigocha abantu bakamana kuruorora bagatebanga mokirete birecha oretire WhatsApp bono ngo saliara abantu oretire internet bono osiriri ekanisa yomanene lakini tosikuligereria matukaya internet ye nero to kwanera gokore emiremo internet ye nero to kwanera wikira abantu baito Nyasaye na bwate njira gwikira abantu bakirekiare onye ntoli kulinda abantu nabo barairinga kero kere globalization ye okwanera internet ye lakini yengende kenene ngelinga
ntobwenete kurinda kiri kiare ogotemu abaisiraeli babwate tari korogu tobwate bono ogotemu tobwate tari borokoro kwa abana baito baguchi gutwara ogotemwa chisogoro gitu cyatwari nabairate gogu tobwate bono igono gotenga kiri kiare nkebwate ginto giko bakurinda inchirinde datenga tigantebe kinyamolero iga. If not careful, is not in danger of who if not careful ingo onyetali indeti is not in danger of looking away from the Lord and dwelling on worldly kind of things that in the end cannot ultimately satisfy us and that in the end can lead to our spiritual ruin. Ingo onyetali indeti ingo ora tebe nga okorikiri kuruara so osokorusi obosibwa hasomo nene komenyere bintu byinshi komenyere bintu bibiko era omoerio bitanyare ko bi gotoisanikia ningo otasire onyeta korenda kurwase bintu igono goteba ngana kichinga kichinyinge abante kero bakwana nga kero kindi tokende tukuyarigania igoro yogoira na kwa Yesu abande batenge procrastination tomenyere buna litukoligocha igoto goteba nga so gwenge ngolingana ki Mathayo 24:42 watch therefore renda boigo for you do not know what hour your Lord is coming ekiagara timomanye tingansa ki omanene uino agocha ono gotebanga ebibenge binge by the way ase Biblia gukwana yabire igoro yoko orenda na koganya ekero Yesu akwirana ogocho kwae oyo no muroberio ikiningi process igukwaneru egenderete gutwarigania chingi joko cheneka igono gotebanga chinga kichionzi wegatonya ka tu kweyarigania chinga kichionzi elinde kwegerera igoro ya matemwa yani ogotema kwabiri chako na gotema guturushia soko semerie kulia ogotebinga tuatebe tu petereri eritanga ni kurukare gisogoro chiatebire ngochare ngajare mangara bunaye bono unless toko genderera gokina asubuya onye ntoli ko genderera gosuma gosigate ikigima gochia so kwigina nirorio abange mbachikulichwa abande mbachikolichaniwa bakirense chinkoro chiabo chikonge abantu baba basiereria cynical even disbelieving abantu abachayi nabo igotoba abantu noino kwigina mono tanga yinto kujegena anymore asinginjo tuageni ramangana kurukare bono tuabeire chinyamazi baka tuabakire ntoli gotegerera bono kiamu ikogoto tebi ntoli komenya buna marika goto tebi kiara tuaroshire koganya tubaisa gotigari tukoliere utarasaba tubaisa gotigari tukoliere utarasome Biblia tubaisa gotigari tukoliere utarakwana na Yesu ekiagera we must continue wigatogenderere ko babalindi Tengo manana basini keron ko ikore lesson ilinde tinyare ko ba to comment. Bueno, eso vale mwale comenta. Ko igorande iko ko bata star 6 ilindo mente. Tora bata star 6 tiganye igore. Eliora nyale ko ba. Okay. Okay. Bueno. Valves. Okay. Bueno, na ko bata star 6 bueno. Na tiangira na si coordinate linda atura ngana kito komenta mana ko ruang ko le no saba pero ko irana mora ina irena sole na boko bata sta 6 na nyi wire biamono mo murarichere maya singencho monena kuraire kwa bikira marika yakorengana muno wanja ko monene kuri bona stinga kichiga kitagati atigaire ni komi karibu ngaso komentera karibu Hello. Yamono, Marigania, Rivaga, Yamono, my brother, Ontiria Seres en Guía, Coayer, así que Wenete, Serecuecana, Abanabañasai, Baigure, Parolin, Aibaguerete, aquí en Rete, Yamono. Cochico ignorana, aquí esa amente te gukina, akamenta gukina subo ngai. Erinda akawena mwanya bantu na intwe ntobe muna Yesu erinda tomugwanira Yesu Kristo na kitora akine asoboke eso gwaito amaena abantu abange okina watu sinyire tokonya bakore biberio karioka tutari gosoma ebuku
tokore mune bukwe goteba twasoma ntokonya korera bune gwenerete igobona ku ogokina totari gokina tomwe gwenere Yesu Kristo ochiasa abandi torabe ochiasa abandi tumuse tobe omunguso muya etayengiya ekoreta abantu mwa Yesu erinde tunyara osoma ne Biblia muno yo minto ndiria nyara goteba ntueba kosoma Biblia ko igora mariko tarana kya buya bonya sai bogotongoza naende komenta maindi komenta chisemi onyare ko bagoko igoro bongo orenga kyo okugani kwa Yesu Kristo kugani litokore osoma otigo yecho yomino omaete Biblia ngokanere otigo yecho yomino toiba Biblia kwana byose bakobo tomani minded na kyoengerereti okera gosoma Biblia ogojokore kebekeria ige Biblia yo kego kaninga igagwa chirebo igande mnanje ngonkanire igana chirero nanya nasomete kana ringo moke muna nasomete na ringo moke Biblia inabe enkane tigoja goja imanye tingaga ekebungo keria okana iga tokora gento keritoiba totomana togenda oboro gimwe boro sinyini ari ngomoro asengenje yogotasoma yogotegera yogotabika mind ngana kibiri ya kwana erindo omanya goncho kakubenkoro okoro ogwanja kwitanga na Yesu Kristo anya tokobo kina nechiseni nobo ngaini naindu tokina nechiseni nobo ngaini kumugwenera Yesu Kristo Yesu akamentago kina sorungaini nechisemi uyabwanya sae bukarorekana amina nakore irabu tukatuke Pia mano mama muragua so komento pia karibu naendo yonde karibu mchungu Inga kine ichio komentera bono karibu okomenta gusoko boria Inga kine chie chigang'ang'e chire koera karibu Igokoranga abantu bano omwara gokoranga abantu bakayo maiga ngaki kanisa yo manene go kendesa iga mentera mariko Kuna star 6 so okora berire mbuya Okay okoranga yango ni point ya mind kama korire Bia mano pasta karibu ono erete ni ye wiki ye unekara ototebia gikawa temina mochiringa na ine otebanga inaki nkengereriki abantu abange babwate kipipi ye gukwana okorora kwa abantu buna pipirie okorora kwa abantu asipipiria na ekegukwana igo okorora kwa abantu asensengima ige community nga inaki abantu bakweresa ebuku ne gukwana ani akibako yeteba na igo no ebuku abantu bakwera kinchira wao na saitani igakorekania abantu ebirengereri erimba abasikuma yabune ebuku egotebe kene kiaye egentekemo kirimwe una oyo minto totanga na muna kwana igoro ya obungaineria nga monto tari gokwa ngeka monta ngomoika ine yo monto igori muna gore ekera gobe kirechera ribusi ngeka monta akure omoiko ibono ryo otwaro gusigore ogenda soko genda gukia kera konye go cyande gitasi ine yo monto
ibine birenge bya cyagete kuruase ekerenge ky'abantu bakurukunga abatamanyete Nyasaye andi kuruase abantu babayibirania philosophers ingi munga nga philosophers abantu benga basobi benga kiyabe iyo igo bono kiere sinigeta ebinga ebintu mbetu ente komanya intuna abantu bebuku nga kibuku gukwana ese ogokwa umuntu unabona moroje ukomano kai 13 oyekare ukwana igoro yenchoka mugwekana bw'enyiti ukwanira ebintu birya naende bokwenda 14 gotenga omuntu kara esasine enyiti nakanyeke manyirire sobusibwaye igore ende nere nanywe etibaye ndamwa Nyasaye tasanga naini mache igo bono ikiye ukwanuga abamintu nkeringa Saitani ekera kitagotema mwanya abantu igamotete ngokumo gukwa ukora ko batemu utangani amoretete iyo ngokumo gukwa igo Nyasaye gabanga inereti ekerenge ekyo na Saitani agotumia paka bono uche wikao tanga omuntu omwikabo omuntu tori gukwa igo kuna kogenda asuko na kogenda gokia igo rinde ka ona konyore gesusuro omuntu yote bwabirwa igekereka ye Nyasagoja igo omuntu yanyorenga omwiko yerinde no mwangamete ngeke bagwikwa nige tari burungirwa na momoche naro ebukuya temwa soma eresa atenga momoche naro arakabiri inga omoyo bw'omuntu turi gukwa okuno komocha okoma great era no komocha kunde nkoria abantu bakigosasima kimapiri libagalie litukolie sabato yani nkinde bakwenye kimapiri igere litukoli cyanu libagalia liye sabato igo bono abaminto ebintu bibere Saitani akari gutumia ogotakwa omweka abo pepireta igoteba igo rakina byokwana abantu bage somirigo abanda abo bikanse ikinde kyasomire cya kimapiri nabo igo na kimapiri rende moyero chenero ate igo bono aina abatwente kurigire tumanye ngaki obungaineri obumboraroro bona watura be sabato tukenya sangamba ya mono na igo abaminte somete tiatokonya abandi bamanyikyo point ende nateka kubeka bono aso bwenge akaro umuntu akure umuyikoye na totengo irani ucha Nyasaye igoto karinga okogenda Nyasaye kayobege tasi gitukarororo ukana kuna kumanyanga nkiji akorekane tumuntu bakuru kure bas nandi gento keyo kegotigara aso umuntu yo kure kariye sabu chagocha arenda kubokia abantu baria igo bari bamwigenete basende osogo to kawaka na kare aya egento kende nariko twariko naikinayo tata muna mwakebeka igoro ya Yesu oyo muna kwana gabo igoro ya Yesu na kinete mwaro iki point kiria asegeta ukiringa na kia kinete igo ogukina kuri kwa Yesu ne ki point kirikiaye ikinege nteke mokyabe se bintu biri binene uweneta kurigere mono ngaki Yesu akinete mwachi somari ndu na mwachi rotigo nga agakina ase wisdom wike gusinga kimana atebe I'm sorry na ile kitaiga kitawene kuri obongaini wisdom nga kike obongaini ekisemina kyo sine education ono wisdom no obongaini agakina ase obongaini negento gyakabira akinete na kero kinkereki maira tambo kurwa seru kalia ibere bunga 52 no mwasoma kemobere okay naende kende akamugwenera ngo Nyasaye n'abantu bantu mwanya wangu gwenera Nyasaye na mwanya abantu iki point inye kiregabo akamugwenera Nyasaye na mwanya abantu bono ikina kitwento gotwara muna Yesu akinete agakina igenteke mokyabo leke mubere agakina rinde buno mubiro ngakingenche yaye ningenche ngaki omubere oyo notonyete gore kabyo mwika Onyasa ekabyo mwika machembe igogo kineke mubere noko maye yokobeka imiyo mubere oyo iga nakyo koyorenda
egento anda akina ekemoika bono no bwamate bwao na Nyasaye naende agacha agakina egento kende kiringa socio aende ngi na mwanya abantu agatwara bwamate obuya na mwanya abantu ikine egento ekemo kyao ione bintu bijesa akinete bintu izine nebyenge cyane na mono imebere yetu ngakitoyerendete naende ingaki tubwato bwamate na Nyasaye bole naende ingaki tokogenda n'abantu bandi social life ngo Yesu igaru nakiatenga ki tigabone birenge bibyange me Yesu Kristo ibe byino Nyasaye tokonya bono tumayenga kene kireke ka to sombe biyamona I'm sorry na itani biyamano pasta so comentario pia biyamano tuensi balitua mwanya aliyeko amo guchangia mana natuseni tuensi wanongoira ni gocha soro moralia elinde onyare gukora no gusaba elindo osabera nina na magani elindo osabera elindo tokore turuwa morali kali biyamano morandia so comenta biyamana ba minto asante sana na be application ere kunga Sons and Daughters of God ya mutinyo komuno mo 31 yo mongna waiti aligetenga it is positively necessary for those who believe the truth ngana be kunyare kana ngana nabiri egentekia ande kiganirie ase bali begenete kene to be making continual advancement bantu kogenderera kuchimutwe growing up into the full stature of men and women in Christ kokina ase koba mwanya bantu muikiranu ime ya Kristo. There is no time for backsliding and indifference nganga kinchiyo chuko na kuira na maega kotereri kuchimaega kosoko na kotwaro watanene kana. Each one must have a living experience in the things of God. Kero yomo wikatware obumanyi unamenyete living experience in the things of God. Have root in yourselves and out there become grounded in the faith so that having done all you may stand with unwavering confidence in God. Kinyo sato konye erinde tokine chinseme chinye chionsi ekiagera Yesu buno mbwika noito abago totebina ne togotunya na kubwa mona matuka abuna erire togenderere kwealigani mono asukina chinseme kitosabe sauito biyamana asubwanchani wao watogiri kiarenge kirenga kiao tokonye twabire ibyeito na kuba mono ndego twaligani asuburutu wao kwara roko gani wakero yomo na ndayo korora koranche bakune na wikirani kero yomo kuna kolengano wancho kwa okole pia mona ase sabatu wa twaligani asichinkoro chite kero tokotimoka twaligani asinchi okomera Yesu na ndeli akabere kaba mona into to weron si asirite sumotoli amen. Amen. Biamono moralia tokwani. Para wa maneti gamba kwani nga werire bia. Werire bia. Sese ni wene sabatengia. Biamono naye wewe seni. Pasta tokwani. Ya bami to asiye sana wakwani werire biamore happy Sabbath. Happy Sabbath. Ya na wagari sabatengia. Naye boigo. Ono nanda asichinse chiga anko ora to morisi we weekend morisi to teri ango ken. Morisi we week. Okay. Anyo morisi iyo. Bueno, nabo tugukurira irinde twende kurara monena tusina ni mami tumirane igisasimiro kya yakwinje yo kwegera amarikaye nanche uyo mwana atenemerete. Hello. Karibu. Biyamano asemere memi yakolekanire aselation ye wiki yenguma na twabaire togosome wano moralia n'abandi kurumambi buna twachagete baetiga baseseni nabaganirie sabatengi yambiyamano pasta abonsi bali morororo mbabere mu kwana soseni
Ng'ana kioteba. Morisi kwana ayo tabuki. Tinyi wekaneti. Aole kwana. Mbuya mono rituko lya Jumapili ntotwale board, church board. Igo bali bonsi murase church board. Mutoke chinsa inye kya Central Time. Mambia mbuya mono nabaganeirie sabatengi ya Nyasaye siseni. Mbuya mono nayo boigo. Aincho yo natenerete nkaren nyakundi kuru Texas. Wana wa Nyasaye wairire mbuya mono mwezi. Mbuya mono. Unmuted. Oyo minto ani tokuwa nilinde usieke nyumba yo mono. Jamana ba minta bisaba tia bageni wesi mwaji cha wange mwezi ti karibu naende mamsomera ne kanisa jamana so cha twarire ndagira yo monene otukovya hapa tia na mingate ko Minnesota ono murali no wale na bago to tikira ne ro bwate ko fungwe kana ko bwekiane mbia mono no morali karibu yandara wano usieke. Oya mwana. Yo kwani. Wow. Amen. All right, thank you for watching. Entonces anyway, meanwhile, wantu wale YouTube watatoka kidogo, then tutabarikiwa pamoja.